Governu Timor-Leste aprova proposta Lei Orsamentu Jerál Estadu ba tinan 2023, ho montante osan dólares amerikanu biliaun 3 resin. Aprovasaun esbosu Lei Orsamentu Jerál Estadu tinan 2023 ne'e, ne'ebé aprezenta husi Ministru Finansas, Rui Augusto Gomes, hala'o liuhusi enkontru Konsellu Ministru, kuarta-feira, loron 14, fulan Setembru tinan ne'e. Ministru Prezidensiál Konsellu Ministru Fidelis Manuel Leite Magalhães hateten, reseitas iha setór públiku administrasaun ho valór osan dolar amerikanu biliaun 3, miliaun 156, rihun 922, 141. No despeza setór públiku administrasaun ho valór osan dolar amerikanu biliaun 3, miliaun 155, rihun 715, 306. Inklui mós Fundu Kombatente Libertasaun Nasionál, no Orsamentu Seguransa Sosiál, no ba Rejiaun Administrasaun Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA. Konsellu Ministru mós aprova proposta, projetu, proposta lei ba Orsamentu Jerál Estadu, ne'ebé maka aprezenta husi Ministru das Finansas, ba OJE 2023. Ne'ebé ninia detalle sira-ne'e, depois maka orsida iha press release sei hato'o ba ita-boot sira. Iha montante ne'e inklui mós RAEOA, rejista nafatin Fundu Veteranu, hirak ne'e hotu ne'ebé, ne'e kontinua nafatin ho métodu ne'ebé mak ita hatene tiha ona. Entaun, sempre inskreve iha OJE, Seguransa Sosiál, inskreve mós ho, perdão, entaun Seguransa Sosiál, mais ho Fundu Veteranu nian. Orsamentu prevee ba Fundu Kombatente Libertasaun Nasionál ho pursentu 33, orsamentu aloka kuadru institusionál. Pursentu 35 ba kapitál sosiál, pursentu 11 ba dezenvolvimentu ekonómiku, pursentu 18 ba dezenvolvimentu infraestrutura, no pursentu 3 ba fundu kontinjénsia. Reportajen Marquita da Silva, Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.